Ja imam na sebi plavu haljinu. Jeg har en blå kjole på meg. Ja imam na sebi crvenu haljinu. Jeg har en rød kjole på meg. Ja imam na sebi zelenu haljinu. Jeg har en grønn kjole på meg. Ja kupujem crnu torbu. Jeg kjøper en svart veske. Ja kupujem smeđu torbu. Jeg kjøper en brun veske. Ja kupujem belu torbu. Jeg kjøper en hvit veske. Ja trebam novo auto. Jeg trenger en ny bil. Ja trebam brzo auto. Jeg trenger en rask bil. Ja trebam udoban auto. Jeg trenger en bekvem bil. Tamo gore stanuje jedna stara žena. Der oppe bor det en gammel dame. Tamo gore stanuje jedna debela žena. Der oppe bor det en tjukk dame. Tamo dole stanuje jedna radoznala žena. Der nede bor det en nysgjerrig dame. Naši gosti su bili dragi ljudi. Gjestene våre var hyggelige folk. Naši gosti su bili kulturni ljudi. Gjestene våre var høflige folk. Naši gosti su bili interesantni ljudi. Gjestene våre var interessante folk. Ja imam dragu decu. Jeg har snille barn. Ali komšije imaju bezobraznu decu. Men naboene har frekke barn. Jesu li vaša deca dobra? Er barna dine lydige?